Halo guys, ang ini Rabindra Kanan Pushpa Mela ni ukmu pandawo lebang buma ni masamung ni logiwo resapna ni phaija oro dal bidal khumrok norong phunung nai ang tai ani friend bo phaijak jeng khorong ni khe resap lai nai tini belai no tong thoka oro phaiye tini nogo tong fru tong thokyang ge boring tong mani norong nai tini ani friend no kita kok senggerana bor khai bo ma hai rok ma tong kha tharok ko tong thoka hi friend Hai, cari kaham tu mana? Angora khai tini bila chau thoka. Tam le ni angka tini orang khai cengwa itu. Ika an tu main ta an jana beje. An para wo mane kuria wan chala ya khai tini tong thoka la ta ka ka tong no tin bud tini bud tong mani. Orang khai bila ini tong tong an jana. Oi ko ma tong thoka ka trangka.